Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffiratan lizzunûbi ve mutahhiratan lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, emîril-mu'minîne Hazreti Ebi Bekrin ve Ömer ve Usmâne ve Alî ve alâ bekiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnâ a'taynâkel kevser, fesalli li rabbike venhar, inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Qurban bayramına azırlıq aqqında olacaqtır. Sayılı cemaat, ögümizdeki dörtünci oktâbr künü mubarek Qurban bayram künüdir. Bayram demek, sayılı cemaat, aynı Allahqa, aynı Peyğamberge, aynı kitapqa ve aynı qıblağa yönelgen millionlarnen musulmanlarnıñ sevinç ve birlik künüdir. Bizler ne de bahtlı insanlarmız. Allahnıñ bergen nimetlerine Allahqa teşekkür etmek içün faqırlarnı sevindirmege, soy-aqrabalar ve dostlarğa ziyaretke barmağa, böylece Rabbiñ içün namaz qıl ve qurban çal ilâhiy emirge uyaraq, Qırım topraqlarında ğayrıdan tirilüvniñ sevinçini yaşatmağa azırlanmaqtamız. Qurban bayramında ibadet niyetinen qurban çalmaq, malnen yapılğan ibadet. Qurban bayramı namazından soñ qurbanlar çalınmağa başlar ve bayramnıñ üçünci kününiñ aqşamına qadar devam eter. Bu vaqıtqa qadar çalınmağan qurbanlar canlı bir şekilde bir fuqarege sadaqa berilüvi lâzımdır. Çalınğan qurbanlar üç qısımğa bölünir. Onıñ bir qısımı fuqarelerge, bir qısımı qurban çalğannıñ qorantasına, bir qısımı da dostlarına ayırılır. Qurbannıñ terisi ya bir fuqarege berilir, ya da hayırlı hızmetler içün qullanılır. İslâm dinine köre, musulman aqıl yerinde olğan, pişkinlik çağına irişken, serbest, musafir olmağan, dinge köre zengin olğanlarnıñ qurban çaluvları vaciptir. Qurbanlıq alğanda soyulacaq ayvanlarnıñ qusursız olmalarına diqqat etilmesi kerek. Çünki aşağıda sayılğan qusurları olğan ayvanlarnı qurban çalmaq caiz degildir. Bir ya da eki közü kör, yürip olamaycaq derecede zayıf, tişleriniñ yarısından çoqu tüşken, quyruğı qopıp, boynuzlarınıñ bir ya da ekisi de tamırlardan qırılğan, burnu, tiliniñ çoqu qısmı kesilgen, Ölecek derecede hasta ayvannı qurban çalmaq caiz degildir. Qurban çalınacaq ayvanlar, bir yaşını toldurğan qoy ya da eçki, bir adam içün qurbanlıq olur. Beş yaşını toldurğan deveni ve eki yaşını toldurğan sığırnı yedi adam ortaqlaşıp qurban çaluvları da mümkün. Sayılı cemaat, netice olaraq şu şeyni arz etmek isteyim, Arefe künü saba namazınıñ farzından başlap, bayramnıñ dörtünci künü ekindi namazınıñ farzınen bitirecek teşrik tekbirlerini er bir musulmannıñ ketirmesi vaciptir. Teşrik tekbirini bir kere ketirmek. yeterlidir. O da şu şekilde ketirilir, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lâ ilâhe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillâhil hamd. Sayğılı cemaat, şimdiden mubarek Qurban bayramımıznıñ dinimizge, milletimizge, İslâm alemine ve bütün insanlıqqa hayırlarğa vesile olmasını Cenab-ı Allahtan niyaz ederim. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh.